Bang, nah. Iya. Ramos dia kan kamari nak. Tu Ramos ko ndak? Ndak. Ha. Ko ndak ya. Ramos, Ramos marah. Nan maso bawa di pom bensin tu kan ndak ya? Pai. Indak, kan dulu di muko awak mah Ramos mah. Ndak, otonyo Kijang Komando. Otonyo balenggek juo ya. Balenggek ya aponyo? Kijang Komando ado bagagian. Iya. Tadi nyo lapang, tadi lapeh tadi dah. Letai na laman kateh. Deh, deh lah. Aduh. Hah? Awak dah siap tu dia. Ini video, eh? Ndak ada upload video dak dah. Aneh. Yo lah tibo sanak. Langsuang sakali. Ka cagaran lauak. Mano baru siap makan mano tu? Awak je tu mano? Tak rabah itu, tu rabah itu. Ndak pangan awak tadi, kok dapek manangkok siko. Awak tu juga, awak tu mano? Itulah latiah tu, kalau itu tu. Sakancang tu lah latiah tu. Ya. Ka kamari lah. Ndak. Iyo, ditangkok bisa. Nah, tantu danjang. Ande, ande. Mana aja nak suai gitu. Suai aja nyo kata baru. Karena mana palawak dia tu, ah? Iya. Makanan halal. Ndak babi dah. Hah? Apa? Nanti rakik je sebelah sini, ya. Ini nan siaknyo ado, jangan. Makan apa, makan lah, ikut dulu, ya. Lah malawan nyo, lah malawan. Nan danguik ko, yo? Hah? Nan danguik. Usaho maambiak videonyo tu dah. Iyo, nah, tu malawan tu dah. Wah, salanjang. Lah babunyi tu. Iyo, mano danguik tu? Tu ah. Ah, tu ah. Lari lah, Jo. Lah. Eh, ten, salah. Oh. Nak duyung ah? Mano? Nampak dorang mah. Iyo, nampak dorang tu. Wai. Wai, sewai. Pak. Sampai ka bawah tadi tempat tiak? Yo, nyo ka bawah. Anyo urang luko tadi kalua tu. Hah? Anyo urang luko kalua tadi tu. Ado samuik tu. Nyo ka situ lah dua. Sampiang jo nan gadang situ. Kalau dah ka bawah, ka bawah. Yo. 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 Alam. Ka dagiang ko pai tu. Ka dagiang ko pai tu. Apo? Ai, pusek.